Inshuti bakunze urugo rw'intara ya Gitega, reka tuhe mwaramutse canke mwiriwe bivanye n'aho muherereye. Umugambi wemera amabandi n'umugambi mwiza uradusahirije. Izo ni indirimbo z'akanyamuneza zihagize umugambi w'igihugu mera nk'abandi. Abafashijwe nawo bakirije abashingamateka, abakenguzamateka hamwe n'abajejwe intwaro, aho kuwa 28 Ruheshi umwaka w'2021 abarongoye umugambi mera nk'abandi bari bashikanye ku rubuga abo bitorewe n'abenegihugu ngo birabire intambwe abafashijwe n'uwo mugambi bagezeko muri iki gihe uwo mugambi usa n'uwuriko urasozerwa. Tutarinze gufata urugendo. Igirikugomba Therese, umupfasoni arongoye umugambi mera nk'abandi mu ntara ya Gitega, aratubwira intumbero y'ingendo nk'izo bari baramutse batunganya. Kuri iri genekerezo rya 28 ukwezi kwa gatandatu 2021, twari twategekanije igikorwa co gushika ku rubuga turi kumwe n'abatowe hamwe n'abajejwe intwaro. Abatowe no kuvuga abashinga amateka n'abakenguza amateka, abajejwe intwaro naho ni buramatari n'abamusitanteri bakorera muri ayo makomine dukoreramwo. Abo rero, ihangiro ryari irihe? Ihangiro ryari iryo kwibonera ku rubuga abafashijwe n'umugambi mera nk'abandi ivyo bamaze gushikako. Muti kubera iki? Kubera umugambi uriko urashika ku musozo wayo, umaze imyaka 4 ukora. Umwaka wa gatanu ugiye gutangura, kuko mu 2022 mu kwezi kwa gatandatu umugambi uzoba ushitse ku musozo w'ihangiro yihaye. Murumva rero ko ikivi ni kinini kimaze gukorwa. Umuntu yari yagiye kuraba mbega hamaze gukorwa iki, abafashijwe bo bageze ku ntambwe iyihe, kuko igice ca mbere co kuronka amafaranga cararangiye. Ubu bariko baronka inyigisho mperekeza zibafasha ingene bo kwitunganya kugira ngo uwo mugambi ivyo wabafashije ntibize bisubire inyuma. Nico gikorwa rero twari twajanye n'abashingamateka, abakenguzamateka, ba musitanteri na buramatari kugira barabe aho igikorwa kigeze, kandi intambwe irashimishije, bayibonye. Abo bishikiye ku rubuga bakenguruza intambwe basanze bafashijwe n'uwo mugambi bashitseko. Umukenguzamateka yagendeye abenegihugu bo mu mugambi mera nk'abandi bo muri komine ya Itaba arakenguruka uko yasanze abenegihugu bafashwa n'uwo mugambi mera nk'abandi barateye imbere, kuko ubu bakaba bameze nk'abandi. Twashitse kuri terrain, turabona yuko by'ukuri abenegihugu umugambi bawuzi kandi bawugendera, banyuzwe muri rusange, baranyuzwe kabisa, aho ubona yuko abenegihugu bashinga intahe bavuga ivyo bakoze, aho umugambi wabakuye naho bashikanye gushika mu munsi, n'inyigisho mperekeza wanashima, bashima yuko izi nyigisho mperekeza zabafashije kwitunganya mu miryango yabo, kubera ubwa mbere ho vyari bimeze nabi, mugabo aho haziye inyigisho mperekeza by'ukuri biraboneka neza yuko imiryango yitunganije neza. Twashoboye kugendera imihana imikeyi yari hafi aho twaje ko turakorera. Twabonye yuko boroye, bakarima, bagashinga intahe bavuga yuko by'ukuri bafise intambwe bateye kuva umugambi utanguye gushika uno munsi. Rero baca basaba bati hose bavuga nka bimwe, wanashima basavye bavuga bati by'ukuri umugambi ni mwiza, leta yarakoze kudushiriraho uwo mugambi mera nk'abandi. Ati rero ko umugambi uri ku musozo, basaba yuko umugambi bashaka dusaba twadutuma yuko twoba nk'abatowe, yuko twobaserukira, twobavugira yuko umugambi wobandanya, kuko ngo hariho abantu abaronse bari mu mugambi mera nk'abandi bo bacaguwe mu bandi, kuvuga ko hari abandi bagisigaye, yuko hari umugambi twobavugira, yuko twobavugira umugambi ukabandanya, ko musa abo bataronse bagashikirwa, n'iyindi mitumba itaronse igashikirwa nayo nyine. Ego, hama n'inyigisho mperekeza yuko nazo nyene zobandanya kugira ngo babandanye babahugura kugira ngo umugambi utabandanye ugenda neza. Muri rusange ni nk'ivyo. Aho twaciye hose byagenze nk'uko, basaba ivyo nyene tuvuze. Bamwe mu benegihugu bafashijwe n'uwo mugambi bashingiye intahe abashitsi, aho mu ngo zabo uhashitse ubu usanga hateye igomwe. Umwe mu batwakazi bafashwa n'uwo mugambi Mera nk'abandi muri komine ya Itaba, kubwiwe uwo mugambi Mera nk'abandi waje hageze. Ni ukuri, umugambi wamera nk'abandi warakoze neza rwose. Ngiye kuraba ingene abatwa twari tumeze, ibyari ibintu byo kuvuga muka kugeza uno munsi, nko ku biro kwa misitanteri nyakubahwa ari ngaha, narahatinya timbe basha ngenda gute, ngenda mvuga ngo hakaza nk'umuntu ngo nibiki ije ndiko ndazimagirika, simenye iyonje. Muga kugeza uno munsi, kubera mera nk'abandi, ndagenda nka jewe sinari nzi kwambara agatamana nk'uko adera bivuze, nka mwene gihugu duhuye yagira ngo mubisi ngo uwo ni umutwa. Muga kugeza uno munsi afise urubanza, ni urazi wanje ryari mu itariki izi n'izi nzoza, nanjye icafata agakapo. Kubera iki? Nkora hamwe kwamera nk'abandi, twaduharage naguha amashyi nkashira mu ikapo, baza babona atizana baha. Sinari nzi kurima, muga kubera mera nk'abandi ndashobora gutera imitwe. Jewe ni ukuri ibintu ndabishimye cyane rwose, kubera mutama nyakwitahira yarakoze neza rwose, kuko ndiko ndaraba ubu ntiwomenya ati urya ni umutwe akayenga. Ubu tumeze nk'abandi, agasabuni ukarisi ntinya kukabazi beya, cyangenda nk'akabazi beya, agakamba mbiri 3000, 4000, ubu ncandekura mugatayo nawe. Je ni ukuri mvugira ku mugaragaro, ikiro cy'ubufu ntacyo naronka, mugamera nk'abandi naca ngenda ati mpereza ibiro 3 ngaho tinangaye, umuryango ugashikirwa. Nta nusu amavuta nagura, ariko kubera mera nk'abandi inusu ndagenda nkayigura nkamara iminsi. Umushingamateka yagendeye muri komine ya Bugendana inyuma yo kugendera ingo z'abenegihugu bari mu mugambi Mera nk'abandi, nawe nyene amenyesha ko uwo mugambi wagize akamaro ntangere, aravye uko yasanze vyifashe. Natwe équipe yabo twajanye i Bugendana, uko twasanze bimeze ku bijanye n'umugambi w'igihugu Mera nk'abandi, twasanze bimeze neza cyane. Twabonye yuko umugambi ahanini washyize mu ngiro neza cyane ibyifuzo bimwe bimwe bya leta ku bijyanye n'uburimyi, ubworozi, kudandaza. Twasanze bimeze neza. Kwigisha abana bivanye n'uwo mugambi barabikenguruka. Bene gihugu bashoboye gufashwa n'uwo mugambi gufungurira neza abana babo, batubwiye yuko hampande yuko bafashijwe uburyo bw'amafaranga, umugambi Mera nk'abandi waciye ubaha n'abigisha babaha inyigisho mperekeza, kandi ari nabyo byaciye bituma bibazanira akamaro mu byo gufungurira abana. Ntibari bazi abana ingene babafungurira, ariko ati barashima cyane. Ikindi bashima, harabaye kuja bivuye kuri uwo mugambi, harabaye kuja mu mashirahamwe, mbere bagashiramo n'imitahe muri ayo mashirahamwe mu mvo zo kwiteza imbere. Uburaro bwiza bwarubatswe bafashijwe n'umugambi Mera nk'abandi. Ibijanye n'ingo n'imiryango, abatahora bumvikana haraje umwumvikano, hamaze kuboneka inyigisho na burya buryo Mera nk'abandi yafashije aba benegihugu bari bafise amikoro make. Hambavu y'ivyo rero, hariho n'ibisabo, nk'uko honorable Ferdinand abivuze, na twebwe iyo twari hariho ivyo badusavye. Basavye yuko ica mbere yuko inyigisho imperekeza zobandanya n'inyuma y'umugambi, bakaza bararaba yuko abigishijwe atakirahinduka, bakibandanya iyo nzira bo bari barigishijwemo yo kwiteza imbere. Ihigira kabiri, hariho abasavye gaterama. Abari mu makoperative Mera nk'abandi basabye yuko Mera nk'abandi yoraba ingene bashigikirwa kugira ngo. Baronke mitiwere, muga mitiwere bashobora kuyirihira bafashe ku rugero rw'2000 ku kwezi. Ibigira gatatu, bavuze ati turashima umugambi, tariko twaraguze ibitungwa bito bito na binini binini, tariko nk'abantu dusanga twaritunganyije neza canke tutari bwitunganye cane, ati nkamwe umugambi bishobotse nk'abari basanzwe bari mu mugambi bakaturonsa ibitungwa, ati vyoba neza cane. Ica nyuma nuko abari mu mugambi basaba yuko mu gihe bobandanya ko kwiyumvira kuri bantu nikora bari banditswe ariko batashoboye gushikirwa n'uwo mugambi. Ico bakidusavye aho twaciye hose, cane cane ibugendana niho bagishimitseko. Abandi nabo baca bavuga ati natwebwe ariko ubutongeje abayagaye, ati nubwo turiko turavuga bene wacu tibikunze hamwe umugambi wo kwaguka ukemererwa yuko uzobandanya, ati boraba nk'abantu bo baritunganyije ingene bobandanya bashigikirwa. Muri make rero, twebwe ibugendana aho twashoboye guca, bikuru bikuru mu byo badushikirije vyabaye ivyo, ariko ikigaragara ni uko umugambi washitse kwihangiro kuko twagendeye nk'abafise inka za kijambere nziza zimaze kuvyara, abafise impene, abafise imirima. Ni ukuri umugambi warashitse ku kintu kidasanzwe kandi n'ibintu bigaragara. Twashimye, twasanze ibintu n'ukuri umugambi warashitse kwihangiro, nuko tugiremera nk'abandi. Muri komine ya Buraza, umushingamateka yishikiye ku rubuga na wenyene yarose akaryo ko gushikiriza uko yasanze vyifashe muri iyo komine. Hindura ingendo. Twebwe natwe aho twagiye i Buraza, tugishika bitandukanye na bimwe tuhora tubonera mu manama yo muri salle, batwereka abantu bari mu mugambi bake bake. Twabonye ko umugambi urimwo abantu benshi. Twasanze hitavye abantu bose bo ku mutumba bari mu mugambi bari bitavye, kandi twabonye yuko bari bakeye kandi abo bantu bari bashajije. Nayo ama espace mera nk'abandi bahora batwereka, kuko twe ntitwari bwaje kuri terrain, twashoboye kuyabona. Turabona n'aho bahora batubwira bahora bakirira abana, iyo ba mama bo bariko bariga nabo baba bariko barabakinisha. Twabonye n'ibikoresho bakoresha, ama balançoires, twabonye n'ibi jouets abana bakoresha. Twashoboye rero gushika turi aho mu ma espace mera nk'abandi, batugiriye ama témoignages, hanyuma tuca turaja kuvyirabira mu mihana. Tushitse rero mu mihana, twabonye kweri ko ibyo batubwira atari ibyo ku munwa. Twabonye ko boroye, twabonye inka, twabonye impene, twabonye ingurube, twabonye inzu zasanuwe, eka n'ivyimburwa bararimye, ivyimburwa barabifise, barimbuye barabifise mu nzu. Hanyuma rero twashoboye kumva ingaruka nziza z'uyu mugambi, kiretse ibi inye twabya hejuru ku vyerekeye imibano. Batubwiye yuko uyu mugambi utaraza, hari mu miryango myinshi hariho injyane, kubera abagabo benshi batari bafise inyigisho, bamwe bariko barajyana bakagwana, umutekano muke. Murumva ko bagwanye ngaha ari imihana yose begeranye rwaca ruba uruhagarara. Mugabo aho hazize inyigisho zo muri mera nk'abandi, ubu unye abantu bose babafatira ko akarorero, mbere bakavuga bakaja guhanuza iyo mihana yashoboye guhinduka. Ingaruka nziza zindi kandi, kiretse bijya batunze, batubwiye ko abana atamakwashi bagifise, ntibakija gutondera bya biyoba bivura kwashi. Abana baraja ku ishuri, bararonka uniforme, barambara utuyeboyebo, ntibagenda bari miguruwazi. Rero barashima uwo mugambi, bagashima ko uwo mugambi waje bagashobora kwiyungunganya. Mbwa nabo nyene barafise ibyo basaba. Batubwiye yuko basaba yuko naho uwo mugambi wohera, inyigisho zo zitohera, boguma baherekejwe mu nyigisho, na cyane cyane ko bashoboye kwiyungunganya bakaja mu makoperative. Murumva ko bafite ibikorwa bazobandanya bariko bakorera hamwe. Barakeneye rero inyigisho. Barakeneye kandi ko umugambi wobandanya, si ukuvuga ngo ubandanye ufasha bajya abaronse, mugabo barasabira abandi. Baravuga ati: "Twe twari muri ba ntahonikora, mugabo hariho abandi basigaye." Umugambi rero wobandanya kugira ngo abandi nabo bashobore gushikirwa, nabo bamere nk'abandi. Nakivuze ikindi nico cyo gufashirizwa mu makoperative. Bavuga ati ko twiyunze, badufashe kugira ngo dushobore kubandanya turi hamwe kandi turiko turafashirizwa turi hamwe twese. Hariho n'ahandi batubwiye n'uburyo bwo kwivuza, ama mutuelles. Bitubwiye na twebwe yuko bobafasha bakaronka ngene bashobora kuza barivuza. Rero ivyo rero twabibonye bisa hose, bose bose umugambi bawakiriye nka kumwe, kuko byose byari bisa aho twaciye hose, ibyo batubwiye byari bisa. Murakoze. Umuhanuzi wa Buramatari ajejwe amategeko, akaba nawe yari yaserukiye Buramatari w'intara ya Gitega muri ico gikorwa, nawe arashima kuko uwo mugambi wahinduye vyinshi mu buzima bw'abenegihugu, na cane cane ko ivyamwa vy'uwo mugambi vyibonekeza. Ku izina rya nyakubahwa Buramatari wacu w'intara nziza ya Gitega, ni ku izina ry'iwanje, twanezerewe cyane n'urugendo twagize mu makomine atandukanye uko ari ane, nk'uko mwariko murabivuga. Mera nk'abandi isanzwe ikoreramwo ibi bikorwa. Ni ukuri je sinavuga vyinshi, no gushima nko mu ntwaro turashima, kuko uwo mugambi umaze gushikira abenegihugu warabakuye mu bukene butagira izina. Ubu urabona ko batagase, bambaye neza, abana baja ku mashure, kandi ni umugambi wa leta wakozwe na Mera nk'abandi, aho tubona ama ONG amwe akora imigambi, ugasanga ushitse kuri terrain ntushobora kubona ivyo yakoze. Ariko turashima Mera nk'abandi, ivyo yakoze biraboneka. Banyakubahwa abashinga amateka twitoreye mu ntara yacu nziza ya Gitega bashyitse ku kibuga, babonye ivyiza vyinshi. Mbere na nyakubahwa honorable twajanye iburaza, hariho ivyo yatangara turi kumwe, agatangara ati: "Twara tubibona babitubwira turi mu masare, mu manama, ariko ntitwari bwabibone ku mugaragaro kubera twishikiye ngaha kuri terrain." Tukabona nka twebwe ari ugushima nko mu ntwaro, tukabashimira cyane rwose, tugashimira umugambi Mera nk'abandi, tugashimira n'abo washyitseko ko wabamariye akamaro gakomeye cyane rwose. Ikindi naco cya kabiri twotuma banyakubahwa twitoreye abashingamateka mu nama nshingamateka, nk'uko bo bafise ijwi batuvugira mu nama nshingamateka, boshikiriza ivyo babonye kuri terrain, bakabishikiriza bagenzi babo, babona ko umugambi wobandanya gushikira bene gihugu, abandi basigaye bakabipataja bagenzi babo, hanyuma bakabona ko uwo mugambi wobandanya, canke bakarondera izindi stratégies bofasha abenegihugu, kuko twese turi ngaha kugira abenegihugu bamererwe neza, kuko nk'uko ihangiro rya leta y'u Burundi, icivugo ca nyakubahwa umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi yavuze ati: "Muri leta nkozi, leta mvyeyi, umufuko wose uronke amafaranga, n'umunwa wose uronke icyo ufungura." Tukaba rero tubasaba bo badushikira imbere ko mu byo bakora, mu bikorwa bajejwe, ko bazobishikiriza. Numva ari ivyo. Tukabona dugushimira abantu namwebwe mwadutumiye, tugashika kuri hariya kuri terrain, tukirabira ibikorwa mwaranguye, tukumva ko twobakomera n'amashi cyane. Twasanze badutegeye, batwakira n'imbyino nyinshi n'akanyamuneza kenshi, birata ivyo bamaze gushikako kubera umugambi Mera nk'abandi. Kandi n'izo nyigisho merekeza, naho amafaranga yarangiye batariko kiriko barayaronka, inyigisho mperekeza bazitaba ku rugero runini rwose rushimishije, mbere ruruta igihe baronka amafaranga. Ico rero kiraduha umwizero yuko umugambi utazohanaguka. Utazohanagurwa mu mitima yabo, izokwamaho no mu ngo zabo, izokwamuboneka. Abashingamateka bose bakaba baciye barangiza bahurira kugendera imiryango iri mu mugambi Mera nk'abandi yo muri komine ya Gitega, aho naho nyene basanze abenegihugu bari mu mugambi barateye imbere bimwe biboneka. Umugambi wa Mera nk'abandi ni umugambi mwiza uradusahirije. Umugambi wa Mera nk'abandi ni umugambi washyizwe na leta kugira ngo uzamure Abarundi b'amikoro make mu miryango yagombye kwitijana n'abandi mu migambi yose y'iterambere. Umugambi wa Mera nk'abandi ni umugambi mwiza uradusahirije. Amatelefone ubu tuyagana abagenzi, tuyagana abari mu mahanga tutarinze gufata urugendo. Umugambi wa Mera nk'abandi ni umugambi mwiza uradusahirije. Turonke amafaranga, twarasize abana mu mashure, turabagurira za uniforme, amakaye n'amakaramu, ibirato vyiza vyo kwambara, ubu bose biga banezerewe. Umugambi wa Mera nk'abandi ni umugambi mwiza uradusahirije. Umugambi wa Mera nk'abandi ni umugambi mwiza uradusahirije. Umugambi wa Mera nk'abandi ni umugambi mwiza uradusahirije. Tubutse ko umugambi w'igihugu Mera nk'abandi ukaba ukibandanya gutanga inyigisho mperekeza kuri abo banywanyi kugira ngo babandanye bamenya uko bitunganiriza imigambi yo kwiteza imbere. Inge namba mayaya aho hambere umwana w'umukene ntiyaja kw'ishure, wagira ngo uramujana ngo zana amahera, wagira ngo urayabuze ugasubiza muhira, aho kwiga ubumenyi akiga ububandi. Inge namba mayaya.